amaramat wina uli gultom. Urusitoha. Aurasutawar ramat winawali baru gultom. Alvin Santios Rania Salan Gultom Mengucapkan selamat hari Natal 2019 dan selamat tahun baru 2020. Semoga damai Natal membawa kita ke kehidupan yang lebih damai. Dan selamat tahun baru. Semoga di tahun 2020 Tuhan membarukan kita semua, diberikan rezeki yang baru. Dan terima kasih buat semua pendukung setia kami YouTube channel Sikat Gultom. Molwadong nah orang lebih selama masuk kami di YouTube channel salpoh kamuna senro kamuna songon parsal puni tahun naburuki tahun baruan sahat tahun baru nami tuhamuna raja ni hula-hula nami raja Sitohang tulang dorobuk nami raja Purba tulang nami raja Tabba raja Situmorang bona tulang nami raja Tabba bona niari nami raja Tabba molwadong kahawarangan nami totong salpuh kamuna serro hamuna song parsal puni tahun naburugi itu tahun baru nang di sudenang ka amuna namenduhu kami salilingon negeri Tabba uta hatubuan uta balipi utani raja hula-hula Sitohang nang dohot aka utana asing pe nasubuhi hugari kami madok malati gudang do kami disaluhuna aka dukungan nasiak kamuna upakilala ho kami yang gosado kamuna dang marlapatan YouTube channelon alai ala dilia kamu doro hamuna mendukung kami di baik subscribe manang di like jala dibagi hamu jala ditotok kamuna isma sudinang bentuk dukung hamuna tu kami madalapton budaya ni bangsa Batak bangsa natung masay jugi di bagasan seret ni roha aso totong dugo kamuna hami mangulahon manang makubasi sautik songon budaya Batak nanaing terus sipay dihutonon ni hami akan naposo moladong na hurang lubi radido hami majalo pangajarion panutorion siya kamuna akan natutuan nami asa nenget tamuna mangajari-jari hami asulam huat si hami ipami tau kata ipanutur-nuturin ni pagkaadat na tapasomal nang di dia pihamuna na madugog kami bangsa Batak na adong di luar ni Tapanuli na adong di Kota Medan di Jakarta manang di Jabodetabek manang di dia pe di Lot Portibion adong dotong na madugog kami sa luar negeri molotung adok kamu na madugog kami mau lihat gudang do so pasahat kami tuhamuna sahat do channel on HP tu luar negeri budaya Batak di dia pe nung atong di adong HP hanna mulai te gudang masa hari naik totong pasahat kami tu hamuna sudah nang mendukung kami jala pasahaton nami mah tujuh hari kata horas mau lihat